October kha sung limlim pen mitte Pasian in hong honsak ding, bilte honsak ding kha hi ci hang e. Bang hang hiam cih leh Topa'n hong honsak kei leh a mu lo ding hi hang e. Mu i kisak hangin ah a mu lo na hi gige. Tua manin ah tuni in mitte honsak, nungkal in ah part 1 suak ve maw, tun part 2 hong suak ven cin. Tuni in ah i gen nop mitte honsak Lai Siangtho i bulphuh dingin ah Johan, Lungdamna Johan a lian 9, a neu 39na panin ah kipan ding hi hang e. Battery om lo ia la bei maw le. Battery om lo hi kei. Battery om in ah ua tengah a zopna, tua zong kha thu khat mah hi maw. Ini a wireless a kizang hi na. A yang wireless cih hang na kizopna om hi. Eite zong Topa tawh i kizopna pen muh theih lo hang muh theih. Kizopna tungtawn in ah hong kilang hi. Kizopna om le om lo cih pen hih in na sem le sem lo tungtawn in ah kilang mah bang na. Tuni in ah zong, hih zong Pasian in ah gen ding kulsa hi cin. En, i sunglam ah mihing mit a muh theih loh kizopna om tak ciangin ah muh theih ah na hong sem hi cih pen zong a gen nuam hi hang e. Ai leh Johan lian 9, Lungdamna Johan lian 9, a neu 39na ah, tua ciangin Jesu in mittawte in khua a muh theih nading le khuamu thei a kineite mittaw a a bat theih nadingin leitungah thukhen dingin a hong pai ka hi hi, a ci hi. Hih pen Topa Jesu kammal hi in ah, thu nih hih lai-ah om a, i muh theih dingin ah purple lai tawh khat in ah kong hih a, khat pen blue tawh kong hih a. Mittawte in khua a muh theih nading khatna ah hong pai hi ci-in ah Topa Jesu in na gen a. A nihna ah khuamu thei a kineite, khuamu thei a kineite cih ciangin ah khuamu thei lo mah ahi ve taktak in ah maw. Amau le amau mu kisate in ah bang ci hiam cih leh mittaw a bat theih nading hi bilbel ahi ve. Mittaw a bat cih ciangin ah mittaw bel hi lo maw. A bang cih ciangin ah, mittaw bang cih ciangin ah mittaw taktak hi lo napi in ah mittawte a bat theih nadingin ah leitungah thukhen dingin ah Topa Jesu hong pai hi ci-in ah a na genna. Hih Lai Siangtho Topa Jesu na genna pen kuate tungah gen hiam cih leh Pharisee-te, laitheite tungah a na gen ahi a. Bang hang hiam cih leh amaute in ah thei kisa ngelin, tel kisa ngelin, ahi zongin ah a mittaw lam uh thei lo ahihna. Amau le amau mu kisa ahih manin ah mu kisa tak na hi uh leh ci-in ah Topa Jesu in ah a muh lohna uh a pulakna na na hi gige a. Hih thu a pianna Johan a lian 9 a masa lamah en lehang, nu gil sung pana mittaw mi khat om a, tua pa tungtawn in ah a nungzuite mah in zong Topa Jesu kiangah na dong in ah, a lian 9 a neu 3na ah, a mittawtna amah mawhna le a nu a pate mawhna hiam, amah tungah Pasian vangliatna kilat theih nadingin mittaw ahi hi ci-in ah Topa Jesu in a na genna. Ok, tua mah in ah a nihna ah, a nungzuite in, Sia aw, hih pa a mittawtna amah mawhna hang hiam, a nu a pate mawhna hang hiam ci-in ah a dong uh hi ci. A nungzuite nangawn in tel zo lo. Nu gil sung pana mittaw a suak cih pen hamsia mahmah hi cih ding lo buang om lo ahi ve. A piang Khut kim khe kim. Amah dong mit bel kim bilbel in, a ianga tawse hi vetvet se maw. Mit nei napi a zang thei lo cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah Israel-te zong ei mite dan mah inah ngaihsutna na nei a, nu le pa ginat lohna hanginah tate in thuak hi cih pen amau zong na nei nei hi. Tua ahih maninah hih pa mittawtna pen a nu a pa hang hiam ci-inah Topa Jesu kiangah a nungzuite in na na dong a, ahi zongin ah Topa Jesu a neu thumna a gen mah banginah hih pa mittawtna pen amah mawhna hang zong hi kei, a nu a pa mawhna hang zong hi lo. Ahi hanginah a hang pen Pasian minthan nading ci-inah na na gen sese hi. Tua maninah tuni-in mittaw, mit nei napi inah na muh theih kei leh mittaw a bang na hi a, Pasian thu hong kigengen a, zaza napi na tel theih kei leh, na muh theih kei leh, a bengngong, a mittaw mah tawh a kibang ahihna thu tuni-inah a gen nuam kik hi hang. Tua maninah hih thu pen Pasian minthan nadinginah Topa Jesu leitungah hong kipaisak hi cih pen Topa Jesu teci panna ahi a, Topa Jesu a nasepna ahi a, tuni-inah tua i muh theih nadinginah Pasian Kha Siangtho in a lamdanginah i mitte hong honsak ding tuni-inah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua cianginah aman tua mittawpa saminah pai, leilakah a cilsia inah buan bawl ziau ci ve. Tua buan bawl inah a mit ah nuhsak hi ci. A koi teng nuhsak hiam thei lo maw? A mit tung teng ahi ci nuhsak maw? A sungah sung maw, sung lo maw ci zong thei lo, nuhsak hi ci. Tua khit cianginah pai inah Siloam bualah na mit, na mai va phiat o, na mit va sil o ci inah a sawl tak cianginah tua mipa zong hih pah hi ci. Tua mipa pen tua lai munah omzel, khutdawh ngen na hi a, mi tampi takin zong na thei. A kum zong kum cing mahmah ta ahih maninah tua mittawpa, tua banginah Topa Jesu in a sawl tak ciangin Siloam bualah pai inah a mit a va sawp leh khua mu thei pah hi ci. Tua cianginah lamdang sa lua inah khua la ka mu thei a ci inah hong kileh kik inah, tua cianginah mite inah ka laisa hih pa ngettawm suangpa hi lo maw, hua tengah mi kiangah huhna ngenngen pa hong huh in, hong huh in, pek khat pek nih hong pia in ci-a a ngenngen pa hi lo maw ci inah a na khat tak ciangin lamdang sa mahmah uh a, tua tungah pawlkhatte inah en inah mittawpa khua va mu thei ahih maninah kilamdang ta ahih maninah, aw, tua pa hi ken cia, tua pa mittaw hi lo maw, mu thei nai lo hi lo maw, amah tawh kibang khat hi lel ding hi cih zong pawlkhat inah na na gen a. Ahi zonginah amah mah inah bang teci pang hiam cih leh, tua mittaw a ngettawm a suangpa keimah kei ve leh ci inah aman teci na pang hi. Tua tak ciangin tua thu kiza thang kawikawi cianginah Pharisee mite hong pai inah tua mittawpa hong en inah, tua ni pen Sabbath ni na hi sese hi ci. Sabbath ni na hi sese hi ci. Tua maninah Pharisee-te hong pai inah tua mittawpa kiangah et tak ciangah, "Eh, nang koici dan?" a cih tak cianginah aman zong gen pah, "Kei ngettawm a suangpa hi nga, hih lai-ah om ing a, mi khat hong pai inah na mai, ka mit tungah buan bawl inah tua hong nuhsak khit cianginah Siloam bualah pai inla va sawp in hong cih cianginah ka va ka mai phiat a leh ka sawp a leh ka mit mu thei hi," a cih tak cianginah, "Kua na hia hong sawl?" ci. A hong sawl laitak aman mit mu lo ahih maninah a kua hiam cih zong tel nawn lo hi mawk ahi ve. Tel mawk leh zong lamdangpi khat hong suak ding ahi ciang maw. A mit a muh tak ciangah mite muh inah kua hiam cih zong aman thei nawn lo. Tua laitakinah Topa Jesu zong na kilak nawn lo hi lel. Tua paninah tua hi mawk leh ci-inah, tuni pen Nipi ni hi mawk ahi ciang ci-inah Pharisee-ten zong bang ngaihsun hiam cih leh, Sabbath ni a, Sabbath ni cih pen amau thupisak mahmah ahih maninah Sabbath ni peuhmah Thukham amau 600 val a nei ve. Israel mite na Moses piak 10 tungtawn ah amau behlap to, behlap to in ah, in piak ding, sak dingte a kipanin sep ding, sep loh dingte hong tampi tak hong hih tak ciangin ah tua lai-ah Nipi ni in ah i kalsuan nading nangawn zong bangtan kalsuan ding cih ahi zongin, na khat peuhpeuh i dom ding ciang zong bangtan dom ding cih ahi zongin, tuate hih banga damna cih khong, naseppi cih khong, gimna cih khong a hih theih vet loh ding, an huan lo ding, meikhu peuhmah suaksak lo ding ci-a Sabbath ni mah in ah amau Sabbath ni a dinga a na huansa, a na koih cih khong thukham tampi tak nei in, tua manin ah hih banga thukham a zui lo pen bel Pasian mi hi lo ding hi ci-in ah amau khatna kawk pah lian. Sabbath ni a hih, Sabbath ni tang lo mi peuhmah bang ci-a Pasian mi hi thei ding? Tulai Khristiante dan in ah gen le hang, tapidawte in ah Nipi ni kikhawm kei leh tua a bang hi a kikhop loh a, tua mipa ci-a judgment ci-in ah thukhenna. Hih Pharisees ten zong amau hihna tungtawn in ah Topa Jesu nasepna a muh tak ciangin ah hih pa peuhmah pen Pasian mi hi lo ding hi ci-in ah a gen tak ciangin, pawlkhat in ah ka laisai tua bang mi mawkmawk in ah hih bang na lamdang bawl thei ding hi hiam? Hih banga na lamdang bawl cih pen Pasian i phalna le Pasian i piak vangliatna tawh a bawl hi lo hiam ci-in ah amau kithutuak lo sawnsawn lai. Tua tak cianga a thugen ding uh haksa sa pian ta. Tua manin ah Pharisee ten ah ka laisai, hih pa pen i dot hang lah na khat lo e teh, koi ah na nu na pa uh koi ah om ci-in a nu a pate samsak in ah, a nu a pate a sap cianga a nu a pate hong pai. A nu pate kiangah hih pa na tapa mah uh hiam ci-in ah dong in ah sit kei. Hi lua, hi lua, ka tapa uh hi. A suah tungah kipana mittaw ahi hiam ci-a, hi mah. Tun na khua a mu a ci-a bangci dan hiam a cih tak ciangin ah tua a nu le pate in ah dawng ngam lo. Ahihna pen mu le kilawm maw, theih le kilawm. A hiang a tapa gente zong a zaknate ah um in um ing. A hiang in ah gen ngam lo. Bang hang hiam cih tak ciangin ah tua laitakin Jesu pen Khazih hi a ci peuhpeuh pen biakinn pan hawlkhia ding. Kipawlna sung pan, pawlpi pan hawlkhia ding cih thukhun neih dan uh hi tuak ai ve, thukhun a bawl thak uh om hi tuak in. Tua hi cianga a nu a pa nangawn in gen ngam lo hi zen ai ve. Kua in damsak cih pen amau thei, a hiang in ah gen ngam lo in ah, ka lai, hih pa kum cing tai lo maw? Zong pau thei a, ahihna khempeuh zong aman hong gen thei ding hi. Kum cing tai manin ah amah dong un ci-in ah gen hi ci se ve. Lai Siangtho na sim le ciang Johan lian 9 sungah a nu pa in ah gen le zong a kingah a hiang gen ngam lo. Bang hang? Dena kong ci mah bangin ah tua laitakin ah hih Pharisees te, siampite in ah thukhun thak khat bawl in ah tua laitakin Jesu peuhmah Khazih hi, Pasian Tapa hi a ci peuhpeuh pen pawlpi pan hawlkhia ding hi, hi lian ahih cianga gen ngam nawn lo pah lian. Tua hi cianga amau zong tua dena a hopih pa kiang mah hong pai kik leuleu in ah gen dong, nang na mittaw takpi mah hiam ci. Hi mah hi. Kua in hong hawngsak hiam ci a, kua in hong damsak hiam ci a. Dena khat vei kong gen khin a na um kei ve vua leh. Heh ta hi mawk tai ve nih vei. Dena zong kong gen khin vua leh bang dia um lo. Topa Jesu thu, tua pa thu thei nuam in ah tua pa nungzui suak nuam na uh hiam? Cih vilvel in a cianga lawmte a sin uh so lua, ka laisai nang phelphal. Nang ei ve tua pa nungzui taktak. Ko pen Abraham suan le khakte hi ung a, Pasian mite ka hi uh hi ci-in ah nasia takin ah amau le amau hong kigen in ah, tua lai-ah tua pa zong na na ko sia in ah, tua tak ciangin ah Topa Jesu tawh amau kimu kik theihna a om tak ciang Topa Jesu in ah tua kammal a na gen ahi ve. A neu 39na hi in ah, a tunglam teng sim to le ciang tua teng a tom in ah a kigen pak hi in ah. Tua manin ah Topa Jesu in mittawte khua musak thei ding ci-in ah tua nu gil sung pan ah mittawsa a suak. Eite zong i nu gil sung panin ah leitung mit bel vak mah hangin ah, ahi hangin ah kha mit vak lo ahih manin, tuni-in ah tua kha mit a vaksak dingin ah Topa Jesu in eite kiangah leitungah hong pai hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak masa hi hang. Tua manin ah i kha mit a kihon masiahsiah Topa Jesu nasepnate Pasian kiang pan hi cih pen thei thei lo ding ahi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian nasepna, Lai Siangtho sungah kiciaptehnate Topa Jesu tungtawnin ah Pasian vangliatna tawh kilatna hi ci-in ah i up a i muan leh tuni-in ah na kha mit a kihong hi a, tua na tel leh tua pen na kha mit Topa in hong honsak hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua manin ah pawlkhatte na kha mit hong ciang a lamdangpi khawng i sak khak ding bang, mit zeu ding ah ka laisai ciang ah vantung mi bang hong leng kei ding zat nan khat ah pawlkhat in a mu ding khawng ngaihsun kha thei ding hi. Tua bang ding hi peuhmah lo hi. Tua ciangin ah thu khat i phawk dingin ah ka deih pen, Pasian pen vanglian lua mahmah ahih manin ah Lai Siangtho a lui sungah ahi zongin, a thak sungah ahi zongin, a sepsate pen amah minthan nadingin ah a ki-at, a kilak hi a, tua bang tektek in ah nang tungah hong sem ding cihna zong hi khin lo hi. Ka cihnopna ah gentehna bangin ah Paul pen Damascus khua a pai laitakin ah vantung panin ah khuavak a tangpha mahmah tawh tuk in ah, tua pen Kha Siangtho in ah tuksak hi ci a, pawlkhat in ah tua ding a kilamen kei, kingak kei cih zong hi peuhmah lo. Pasian Kha Siangtho nasepna cih pen ei mihingte ngaihsut theih ding hi lo. Ei tungah, mimal khat le khat tungah hong nasep dan zong hong kibang lo ding ahi a. Ahi hangin ah a tomin a gen leng, tua Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin na lungsim sungah teelna, theihna, upna hong neisak ding a, Topa muanna hong neisak leh tua Kha Siangtho nasepna hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah hih mittawpa a khuamuh theihna Topa Jesu hang hi. A nu gil sung panin ah mittawsa in a suakna pen ama mawhna hang zong hi lo, a nu a pa mawhna hang zong hi lo hi. Tua manin ah tu laitakin ah nu le pate in tate thuman loh khawng a kipanin tate khat peuhpeuh a piangsual ci-in ah a ngeina bangah a suak lote khawng bang hiam cih khawng ngaihsutna zong om thei kha in cin. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa Jesu hong pai khit tak ciangin khanglui ngeina khempeuh om nawn lo a, beimang hi a, tuni-in ah Topa minthan nading hi ci-in ah tuni-in ah i phawk dingin zong tha a kipia nuam hi hang. Tua manin ah tuni-in ah nang tha tawh na tate hilh zo lo ding hi teh. Bang hang hiam cih tak ciangin ah leitung mi mah ahi a, nang tawh kibang mah hi-in ah, na hilh zawh hun naupang lai om ven cin, na kep zawh hun om lai ven cin, na tawi zawh hun om lai ven cin, na tawi zawh nawn loh, na hilh zawh loh hun hong tung ding a, kumcing hong kisak leh tua ciangin ah Pasian mah in ah amaute hong makaih ding, Kha Siangtho mah in ah lam hong lak ding pen tuni-in ah nu le pate in thu i ngetsak ding nakpi tak thupi hi cih zong a kiphawksak nuam hi hang. Ok. Tua hi leh a nihna, khuamu theite, khuamu thei a kineite mittaw a bat theih nadingin ci-in ah Topa Jesu in a genna gen ding hi hang ei. Dena pawlkhat gen khin hangin ah, tua pen Paul in zong nasiatakin na na gen a, Rom a lian 9 sungah zong zani zan hal in zong gen khin in ah, Rom a lian 9 a neu 32na, hih sungah bel ken hong at keng in ah, tua pen amaute in upna suak loin nasepna a suan hang uh hi ci-in ah, a mittawnna uh, Pasian vangliatnate mu napi-in ah a theih zawh lohna uh, a maitang uh a sem mu teci tampi tak om, a yang um theih lohna pen bang hang hiam cih leh a nasepnate uh suangin upna a suan lohna hang hi ci-in ah a na kigen hi. Hal lio, kei a sem lo zel hi a. On lamah koih ding lo hia, hih lamah? Oh, hia lam. Oh. Ok. Hih lai-ah kamsang Ezekiel tungtawnin ah Pasian in ah na na hopihna khatna gen masa ding hi hang ei. Ezekiel pen BC 500 kim tenga Israel mite Babylon gamah salsuahna, saltan nadingte a kipanin haksatna thuak nading khempeuhte a genkhawlpa hi a. Tua manin ah Ezekiel kiangah, mihing ahi Ezekiel aw, a lehdeuh thei mite lakah a teng na hi hi. Phot zen. A kipatna hoih lo dan pen hong lehdeuh dingte tungah kiangah a teng hi teh hi mawk a ciang a thu mang lo ding bel gensa hi pah lel maw. Amaute in mit nei napi-in khua mu lo uh hi. Israel mite a gen maw. A diakdiak in ah a makaite, thuthei a kisate, pil a kisate a gen hi in ah, amaute pen a lehdo thei mite ahihna hang uh ahi hi. Bang hangin ah a mit nei napi-in ah mu thei lo hiam cih leh, lehtat hi ci mawk ai ve. Pai ken cih leh pai, pai in cih leh pai lo. Nidang a Kawlpi a kiciam nuih gen bang, ka bawng pen thumang mahmah hi, pai ka cih leh khawl, khawl ka cih leh pai hi ci dan bang phawk zen in. In ganhing ngaihsut theih lohna dan hi mawk ai ve, lehtat i cih pen. Tua manin ah hi ahih teh hi lo a cihte, teite, tuate hi lo a cihte, hi va cihte pen lehtat kici a. Hihte Ezekiel kamsang tungtawnin ah Pasian in ah Ezekiel hun lai-in Israel mite in Pasian thu mang lo ahihna hangin ah, a lehtatna, a lehdonate hangin ah amaute mit nei napi-in ah a mu lo ci-in ah na na gen hi. Ezekiel tangthu gen dih lo i ciangin ah a dang a pai suaksuak ni in ah. Ok. Rom a lian 2 a neu 17na ah bang gen hiam cih leh, tu-in Jew mi ka hi uh a, ka hi uh a ci note in thukham suanbelin nei-in Pasian na theihna uh na kisialpih uh hi. Hih Rom khua pen i gengensa, hih mittaw le bengngong vai-a i gen tak ciangin ah, Pasian thu za lohna i gen tak ciangin ah, Paul thugen tampi tak a kikhoh ding, a kigen kik kul ding ahihna thu zong a kiphawksak hi hang ei. Nungkal in ah zong pawlkhat gen khin, nung ni nga ni humsel le khangno hun ah zong pawlkhat gen khin in ah, a za lo pawlkhat zong om ding ahih manin ah themkhat tuate zong a kibehlap kawm in ah, hih Rom sungah Paul in ah hih Israel mi, Jew cih ciang Israel mite mah hi pah a, hih mite pen amau Abraham suan hi ung ci-in ah amau le amau pen Pasian i teelsa ahihna nak kithak thihpih mahmah a, tua bek tham loin thukham pen amau a suanbelin nei a, suanbelin nei hi ci hi a maw. Suanbelin nei-in Pasian na theihna uh na kisialpih mah uh. Ko pen Pasian thei ung, Pasian hong teelsa hi ci-in ah kisialpih mahmah hi ci. Hih pen tulai in ah ei Gentile mite sungah kuate a gen hiam cih tak ciangin ah, Pasian thu umsa innkuan sung pana a suak khang khat, khang nih, khang thum, ka pa pen siampi masa hi cih khawng a kipan, ka pu pen siampi hi ci-a ei kiphatsak theih nading khat zong om lo a cihna, tuate hih lai-ah Paul in ah a na gen, a na kawk ahi. Tua manin ah hih Jew mite a kiphatsakpihna, ahih kei leh Pasian deihna banah a kalsuan lohna pen, amau hihna pen kihisakpih mahmah hi. Tua manin ah Jew mi ka hi uh a, thukham pen amau bullet mahmah in, tua bek tham loin ah Pasian a theihna uh, Pasian a theihna uh, a upna uh hi lo maw, Pasian a theihna uh nak kisialpih mahmah hi ci-in ah, hiah Paul in ah Rom a lian 2 a neu 18 ah na na gen hi. Tua ciangin ah a neu 18na, thukham thei na hih manun Pasian deihna na thei uh hi, na thei uh a, a man le a man lo zong na khen thei uh hi ci-in ah Paul in na na positive takin na na gen phot. Pasian pen theih lua, thukham zong theih lua kisa in ah a ning a tawng maw. A bulpi a gen leh pen, tua teng pan tua teng a ke teng zong a vek a thei. Tua hi ciangin ah Pasian deihna na thei lua ding uh hi ci-in ah, hih lai-ah a man le a man lo khentel theih nading a na genna. Tua panin ah 19 le 20na ah en le hang, mittawte lam a lak ding, amau i nasep pen mittawte lam a lak ding, khuamial sungah a om mite khuavak a musak ding, mihaite a hilh ding, naupangte a hilh dingte i hi a, ci ve. Tua manin amau nasep pen mi makaih ding hi zen ahi ve. Tua manin ah makai a i kiguan, pawlpi sungah upate, nupite, khangnote, tuaten tavuan nei deuh hi i cih teng, siate bek a dingah a kigen ai diam, na ngai leu cin. A nuai-ah bang em, naupangte a hilh dingte cin, naupangte a hilh dingte, naupang a hilh dingte kuate i ta? A ute ngai ve. Naupang cih ciang a neu pen ta khat bek a neite nangawn zong, tua pa pen hong golgol le amah sang a nau zawte a hilh ding, a kim a pam a om a pawlpi sungah sanggamte unaute hilh ding. Tua manin ah dena i gen, upa a sem, sia a sem, makai a semte bek hi lo in ah, ei nuai-ate a makaih theih ding khempeuh a kigen ahi. Thukham sungah om thu khempeuh thei-in, i gen khempeuh man mahmah hi ci-in na kimuang uh hi. Amau a kimuanna pen, amau hihna, tua i sepna pen man hi, tua i hihna pen man hi. Amau hihna pen man mahmah ci-in ah amau kimuang hi ci-in ah hih lai-ah Paul in na na gen a. Tua ciangin ah 21na ah, midangte a hilh note in, hiah mite hilhhilh napi in ah ci maw, nomau mahmah kihilh lo ding na hi uh hiam? Mite bel hilh bilbel in a hiang no na hilhnate uh kihilh lo ding maw? Hih pen nidang a tangthu a kigen hi in ah, a taktak zong hi thei hi lo thei maitak khat. Siapa khat in ah nipi in ah, thu hon zang kei in ah mi na gu thei lo ding mah gen in ah, inn a tun tak ciang a, a angmatsa khat om in ah tua pen a tapa na na khah hiau. Inn tun ciang a koi i meh ding a kuan na khah na ua ci-in ah, a na khat tak ciang a, pa, Lai Siangtho, tuni kikhopna na gen va leh mi na gu thei lo ding ci-a na gen ciang a ka lungsim hong sukha mahmah hi ciang a, hih pen zan nitak a mi a i mat hi mawk ahih ciang a ci-a ken na ka na khah a cih bang phawk zezen in. Pawlkhat ten thu hilhhilh napi in amau zui lo. Hen, pawlkhat ten a siate bek a sak khak leh, siate bek hi lo maw, nu le pate, tua a dangdangte kawk ken in ah, ka nu ka pa mah kawk photphot leng. Amau neu tungah kipan za tawh khang ahih ciang a, zate bin tate kiangah, a zate kei va maw ci-in ah, a hiang a amau zate bei ciang a, ko unau sagih pha ung in ah, thum in mang in, li in mang lo, suak ve maw, a tamzaw mang lo in. Bang hang mang lo hiam cih tak ciang ah, amau teptep napi in ah, tep ken a cih tak ciang ah, tate in ah, no zong tep kei ve ua cih dan khat a, a gen ngam lo hangin ah, a sungah om ding hi. Tua manin ah, nu le pa makaite, tuni in ah, mite hilhhilh bek lo in ah, nang le nang zong kihilh lo ding na hiam ci-in ah, Paul in ah hih Jew mite a genna tungtawn in ah, hih Pharisee-te, laitheite tungah a gen mah bangin ah, tuni in ah, nang le kei zong hong gen ahihna kiphawksak nuam hi hang. Kam hoih zat ding, kam nen zat ding, mi tawh kiho ciang zong, a hoih theithei a gen ding ci-in ah, gen napi in ah, a hiang ei mahmah kihilh loh tak ciang a, ei mahmah example suak lo i hih manin ah, tua in ah Pasian min daisak hi cih pen pulak nuam hi hang ei. Guta kei un ci-in mi hilh napi-in nomau mahmah guta hi lo na hi uh hiam? Guktakna. Guktakna pen tampi tak om ahi. Mi na a man lo a lakna pen guktakna ahi ve. Pawlkhat in i thei tam thei keng maw? Goodwill a pai ngeiten pawlkhat thei ding. In nidangin ken zong tua dan mu ngei zong, ken zong hih ngei kai ve. Tua pen amau bang ei a red tag cih khong om se ven maw, yellow tag cih khong nei se na. A tua pen i van deih khat pen a tua ni tawh na kituak lo se ei ciang a, a poisi i pai la pai veve ei ciang hi na. Tua a red tag lopi lakhia in a, hua lamah a tag khat pen hua tengah koih in a, tua va paipih se cih khong. A zang, a theite bel nui pah lel mate. Tua bang experience a neiten pen a zang ngeiten thei ding. Tua ciang a guktakna cih khong, a tua pen i a leitungah muh theih ding maw, a tomno khat i cih pak hi au lele. Kawlgam om lai zong pawlkhat in gen a, bang ei a, mawtaw sap pia in a, mawtaw sap pia in a, a hiang a den ciang a, he, he, ka sum ong an nai kei ci in a. Nangmah na pia in a, 200 lai kong pia ve le ci in a. Sapia pa la mi tam mahmah ciang a, 180 an. Hen lam pa pen ciah pai pheupheu in a. A hiang a sum pia lopi a, a man hua pak hiang man a, a na lak sim na hi gige ci khong. Tua zong guktakna nam khat mah hi a. A hiang Lai Siangtho sungah guktakna pen Malakhi sungah limtakin na gen a, Pasian sum gukna pen na sia zaw lai hi. Tua manin ah tate, pawlpi mite, thu hilhhilh in makai a kineite, nang le nang kihilh lo ding maw? Mite guta kei un ci napi in ah nang na gu hiam? Na thuman hiam? Hih lai-ah Paul in ah Pharisee mite kiangah a gen hi lian ahi ve. Note mite gu, mi na gu kei un ci napi in ah no mahmah gu hi lo no hiam? Tua dah ci phot ni maw, gen leng tam lo khan cin. Numei tawh mawh kei un, 22na maw, numei tawh mawh kei un ci napi in no mahmah mawh hi lo no hiam? Numei tawh mawhna hoih lo hi. Ei, Korintu pawlpi sung bangah en leng nasia mahmah maw? En, Paul te hun lai, Peter te hun lai in ah kihilhhilh, kihilhhilh. A hiang tua banga, tua sung bangah nasia lua kisa a, Paul in ah, no bangci in ah Pasian maipha mu mah ding, lawkite nangawnin gamtat loh, mi khat in ah a nukik tawh lumkhawm cih zawzen bang cih in ah nak heh tuak lua maw Paul pen. Tua bang mite peuhmah pawlpi pan hawlkhia a na ci lian ahi ve. Hih lai-ah zong Pharisee mite, laitheite, thuhilh siama a kineite, mite kiangah mi zi tawh mawh kei un ci in ah, a hiang amau lah tua bangin ah na gamta hi ci in ah. Na va gamta tektek zong na hi thei, na hi lo thei. Ahi zongin ah Topa Jesu na na kawk. Hih pen Topa Jesu pen Pasian pianza za a za nei ahih manin ah tel lua. Tua manin ah hih dena, Johan a lian 9, a lian 8 sungah na en leu cin, numei tawh hi zong ah, pasal tawh a kimawh lai numei manin ah hong paipih laitakin ah, no sung panin ah mawh nei lo a citen deng un ci in ah, tua ciangin ah Topa Jesu pen lei kuih hi ci ahi ve. Lei a kuihna a mawk kuih hi lo maw? Hih naupangte lim khong a soih mawkmawk hi lo na. Tua nuai-a bangteng a diam cih leh, tua gei-a omte i a mawhna teng uh cih, commentary sungah tua teng a man na na at in ah. Tua ahih manin ah tua ten, tua a muh tak ciangin ka laisai, hih pan thei lo maw? Ka simtannate thei lo maw? A tua numei a deng nuampa zong a nidanga tua numei tawh a na omkhawm ngei khong na om ding ahi ve. Tua a theih tak ciangin kuamah deng ngam lo in ah, a neu pen pan a gol pen dong ci. Lengkhia. Cihnopna, numei tawh mawhna thu ah Topa Jesu gen ah, mi zi, ahih kei leh mi numei khat, nang tawh kisai lo khat numei khat pen lunggulhna, deihna tawh na et leh a mawh khin hi ci pah ahih ciangin ah, suahtak nading khat zong om lo. Tua ahih manin ah, tua pen a pasalte a kigen in ah, tua mah bangin ah numeite zong kibang mah maw. Hia, mi numei cih ciangin ah, numei tawh mawh ken cih ciang numeite in ko pa kiang a cih kha leh, tua pen numeite a dingin ah pasal tawh mawh kei un hi mawk ahi ve. Na pasal ahi lo, movie khong ah na ette uh hoih sa lua cih khong om ahi ve maw. Tuate khong zong, hih gamtatna mah ahihna. Tua zah gen ni in ah, tua ciangin ah milim mudah napi-in milim biakna inn sungah nate na gu uh hi lo ahi hiam? Milim biakna, milim biakna pen gen ni ci leng sermon pi khat mah hi inah, ahi zongin ah hih sungah a tom inah gen leng, milim biakna ci pen Pasian sanga thupi na sakna khempeuh pen milim biakna hi ci pah lian ahi ve, Lai Siangtho sungah maw. Tua manin ah Pasian sanga a lianzaw a na koihna khempeuh pen milim biakna ci. Ok, tua leh bang ahi tam? Pasian sanga na liatsak zawkna khempeuh hi pah lel. Pasian sang ci ciang, Pasian vaihawmnate ah ci ni inah maw, Pasian min tawh hawmna geelnate ah a ta thupi kei e, tua na khat nung et theih lel. Gentehna bang a tulaitak a live tawh ei a kihong a ki-en ahih ciangin ah, in tulaitak lian ah a chin ei tawh gen pah lian ni inah, i pawlpi inah ni nga ni nai 7, Sani ni nitak nai 7 khangno hun, Nipi ni sun nai 2 panin ah hun a nei i hi a, live tawh a kihih vive hi. Kinung et theih mah hi. Ahi hangin ah nung et dingah a kibawl hi lo a, na et nop leh zong et kik theih. Ahi hangin ah tua i hun ciangtan hun lian inah Pasian biakpiak khopna a nei i hi cih pen i tangkosa le i kitheihsa hi a, Pasian min tawh i gen ahih manin tua thu thupi na bawl leh, na thusim leh nang Pasian a thusim hi pah hi. Tua manin ah tua a phamawh kei e, nung et theih lel e na cih leh tua pen, tua tanga na hih pen milim biakna a zang na hi ta ve leh. Tua manin ah tua sungah na hih khempeuh pen milim nate a gu ci-in ah Paul in a na gen ahi kik e ve leh. Tua manin ah Topa min tawh i sep i bawlnate thupi ngaihsut ding cih hih lai-ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah Pasian min tawh semin bawlin i hihna khempeuh na thupi sip leh tua pen Pasian na zahtakna hi a, Pasian na thupinsakna hi cih zong a gen nuam hi hang. Tua manin ah milim mudah napi in ah milim biakna a sungah nate a gu i hih loh nading in ah, Paul in ah a na hilhnate tuni-in ah zong mimal kim tungah thupha hong hisak ta hen. 18na, 18na hi kei in te, 23na hi in te maw. Note in thukham kisak theihpih mahmah napi-in thukham palsatin Pasian min na daisak uh hi. Hih pen Pharisee-te, Pharisee-te pen thukham nak let mahmah. Mal khat zong mite mai-ah siang mahmah hi lian. Tua manin ah amau bang thu nget ciangin zong lamka vom khawngah thu ngen nuam se ci e maw, Lai Siangtho sungah, Mate sung khawngah en leu cin mu thei ding. Bang hang cih leh mite in hong thei ding cih a ut ahi ve amau. Tua ciangah puan tualpi, kal khat, kal khat hi lo, kha simin bel ken bel khat vei silh veng in ah, tua Pharisee-te in ka ngaihsut ciang khat veivei sit nuam lo dekdek a om pian in, a yang tuate ahi lo zaw maw. Hih pen bel ei le Pasian kizopna tungtawn ah pawlpi mite in ahi zongin ah Pasian muhna ah mite in ah Pasian a zahtak theih nadingah a kisilh pek hi in ah, amau zong puan tualpite silh se hi cin, nisim a silh dan ahi, amau bel suah ngei lo dan hi in ah, khat bek bel nei sam ken cin, amau tampi nei in cin. A tuate silh in ah, thukham zui zo hi ung ci-in ah, nasia takin ah mite mai-ah pai in ah thu nget tak ciang, a laisa hih pa thu ngen hi lo maw, mite awn, awn diamdiam in ah pai cih khawng. Tua zah in ah zui hi napi in ah, a yang in ah thukham na palsat uh hi ci zen ahi ve. Topa Jesu in a cih ciang pen amau zong dawn nading khat zong om lo hi pah lel. Bang hang cih leh Topa Jesu in a lungsim teng uh thei. Tua manin ah na sim suak leu cin, amau vun atna khawng thupisak in ah, pualam vun atna sang sunglam vun atna ci-in ah, lungsim tawngah sepna bawlnate Topa Jesu in a na genna, Pasian in ah tuate a thupisakna a na genna, hih lai-ah Rom sungah nasia takin ah na ki-at hi. Hih ah zong Rom mah, Rom sung mah ah a lian 2 a neu 23na ah Paul in ah Pharisee-te kiangah, note na thukham thupisak mahmah napi-in na palsat ve vua leh, a ci hi ve. Tua Nipi ni-a aman cina damsak khong ahih tak cianga aman kawk pah lian. Kei nasep nong gengen uh, mi khat inah tua Nipi ni inah a bawngno maw, a kelno maw, a tuuno maw, guamah kia leh, no sung pan a lakhia lo ding kua om hiam ci-a a kawk tak ciang, tua dan a tuak ngei tam tuak ahi ve. Tua hi cianga a lakhia vive hi cianga bang hiam na thukam zui uh ci-a Paul inah a na kawkna. Tua maninah palsatna, hih Paul laikhakte sungah na en leucin thukham pen a sia hi lo hi. A hianah a vekin na zuih zawh kei leh nang pen a kibang hi lel hi ci-a a na genna zong om. Ok, thukham bai gen dih lo hi ciangin hih tua zah cin inah hih thukham thupisak mahmah napi inah a palsatna Pasian inah hih lai-ah na genin a palsatna hang unah Pasian min na daisak uh hi ci. Tua maninah Pasian min daina pen Jew mite, Israel mite inah Pasian zui a kibanga om hi napi inah a hianginah a zui lo a patna uh a na genna ahi. Tua maninah Rom a lian 2 a neu 22-na, tua ahih manin Lai Siangtho sungah no Jew mite hanginah Gentile mite lakah Pasian kigensia hi ci zen ahi ve. Tua ahih maninah Gentile mi a cih cianginah Pasian a thei lo mite, a kei leh biakna dang a biate inah Topa min gensia hi ci-inah Jew-te kawk hi. Israel mite kawk hi. Tuninah zong ZACC pawlpi mi ahi zongin Jesu nungzui a kici leitung vannuai-ah om, a diakdiakinah ei pau tawh kigente ei mi sung ci photphot ninah ei mi sungah nang hangin Pasian min a kigensia leh nang pen tua Jew mite tawh kibang na hihna tuninah a gen nuam hi hang e. Nang hanginah Pasian min a dai leh nang pen tua Pharisee-te a bang na hihna tuninah a kiphawksak hi hang e. Tua maninah nang hanginah Pasian min a kigensiat loh nading Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah tuninah i gen nop a bulpi inah Pharisee mite tena khuamu thei a kineite mittaw a bat theih nading ci cianginah amaute inah mu thei kisa mahmah in, tel thei kisa mahmah in, a hianginah a tel lohpi uh ahihna Topa Jesu inah amaute na na gen kik hi. Tuninah zong tel thei i kisak leh a tel nai lo i hi. A thei nai lo i hi. Bang hang hiam cih tak ciangah Paul mahmah in zong Lai Siangtho sungah gen a, leitungah i muh, i theih, i cihte pen ahi mialmual, a teltaka kimu nai zong hi lo a ci hi lai. Amau bang Pasian sapna aw za takpi in, hopihna aw za a, tua tawh a kalsuan pen tua bangin gen ngam lai in, ei a tua dana zong Pasian in hong hopihna zong a ta taktak zong tam lo ding napi inah a thei a kinei, a pil a kinei a kicite tuninah ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih maninah zani takinah zong gen khin hanginah hih pen hih Gentile mite a kici ei minam dangte sungah tampha mahmah in, tua pen Rom a lian 11 a neu 25-na ah zanin zong khangno hunah ka gen pen tuninah khatvei sim kik inah hong pulak nuam ing. Rom a lian 11 a neu 25-na, sanggamte aw, note in na theih dingun ka deih thusim khat om hi. Thei hi leucin a pil mahmah hi hang na kici nawn kei ding uh hi. Hih pen Gentile mite a tungah 11-na a tunglamah simto lehang amaute pen ka laisai ei pen Pasian tate hi taktak hang e. Hih Israel mite pen Pasian thumang lo ciangah Pasian in a nawl khin ahi ve leh. Amau munah ei om hi hanginah amau pen bel ei mun nong sut ngei zo nawn lo ding cia na kihihsakin, kipilsakin, kitheisakin a om tak ciangah Paul in hih thu a na gen. Tua maninah tua bang na om ding uh kei, 20-na en lehang. Tua pen thuman ahi a, amaute in a up lohna hangunah a kisatkhia hi a, note in na upna hangunah amau munah a na om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe zaw un. Om khikhe bang ci phawk zuzen hang e. Om khikhe i cih pen thei hia? Pau lo phun lo a mun khatah, ai ci a, hi khikhe ding cihna hi ve. Kamdam se lo ding, kitheisak se lo ding, kipilsak se lo ding cihna ahi a. Tua maninah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a gente a gen hi pah a. Tua maninah khuamu a kineite, a kineite cih pen a mu taktak ahi lohna. Tua maninah Lai Siangtho sungah Pasian hopihnate hoihtakinah ngai a, Pasian thu hong gen siate, makaite i thuhilhna tuninah i zuih leh, tuninah Topa inah na mit a mu thei dinginah Topa in hong honsak ding a, a mu thei a kineite zong na muh loh lam uh a kithei nadinah Topa in hong honsak ding hi, cih tuninah a gen nuam hi hang, tha a kipia nuam hi hang. Tua maninah Topa in mit hong honsak kei leh eite inah Pasian vangliatna mu thei lo ding hang a, i mu hanginah i tel thei kei ding a, i nuntakpih thei lo ding. Tua in i Khristian nuntakna sungah a tawntunginah hong khak denin, hong dal denin, Pasian tawh kinai theih nading a tawntunginah hong block, hong dalna ahihna thu tuninah a kiphawksak hi hang. Tua maninah tuninah mittaw i mit khempeuh Topa inah khua hong mu theisak henla, tua mittawnna tawh kibang hong nawngkaisak khempeuh tuninah Topa inah hong paikhiatsak a, Topa hoihnate muhin lungdam kohna tawh Topa min a phat dingin mimal kim Topa inah thupha hong pia ta hen. Khai leh.